Wel, croeso cynnes i chi gyd yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mis i fi ddechrau achos mae'n boeth, fi'n ymwybodol bod gwisgo masg yn y tywydd yma yn anghysurus. Mae'n braf yn dydi i fod gyda'n gilydd ac, wel, gobeithio, ni'n gweddio, bydd pob hwylystod i'r ffrwd byw hefyd a bydd eraill yn gallu ymuno â ni bod nhw ddim yma gyda ni. Felly, na ni weddio, na ni gyflwyno ar Oedfa'r arglwydd a'r holl bethau technegol yma i'n diwn ni. Na ni weddio. O arglwydd, ni'n diolch i ti dy fod ti yn dduw, goruwch pawb a phopeth. Ni'n diolch na ti yw ein diw ni. Ni'n diolch bod gen ti awdurdod dros bob peth. Ac arglwydd felly ni yn gweddio nawr dros trefniadau technegol a technolegol yn yr oedfa hon, a bydd na ddim ffwystren a phroblemau wrth i dy bobl di'r bore yma daddoli di. A Dad, ni'n diolch bod ti yn dduw cariad. Fel i ni'n mynd i glywed llawer bore yma, ti yw cariad. Dyna pwy wyt ti. Ac arglwydd, ni'n diolch felly bod ni'n gallu dod yn hyd y bore yma i dyfoli di ac i ddathlu dy gariad gyda'n gilydd. Arglwydd, bydd gyda ni helpa ni yn y tywydd poeth yma i ganolbwyntio ac i wrando ac i dygeisio di gyda'n gilydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, mae'n hyfryd o fi weid bod ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd. Os ych chi'n cofio beth yw canu a sut mae canu ar ôl gymaint o amser. Byddai yn gofyn i chi aros ar eich eistedd ac i gadw'r masgiau ymlaen, mae'n ddrwg dy fi. Ac falle i beidio, falle fi hwn anodd i beidio a chanu allan, morio canu. Ond ni'n mynd i ganu rhif 331. Yn y llyfr yma, gobeithio, bydd chi'n naill gallu gweld y sgrin neu fi wedi rhoi llyfrau yma yn rai o'r pews. Os ydych chi adael nhw fyna ddiwedd yr oedfa, bydd hwnna'n grêt. 331, braint. Braint. Yw cael cymdeithas gyda'r saint. Na welodd neb erioed ei maint. Ni ddaw un haint beth iddynt fwy. Mae'r gymdeithas yma'n gref, ond yn y nef,
hi fydd yn fwy. Na ni ganu mawrth yn gilydd. Wel, diolch i'r arglwydd. Ni'n mynd i ddarllen o lythyr cyntaf Ioan, pennod 4. Teimlo'n rhyfedd i droi at 1 Ioan, efo cynulleidfa ymlaen. 1 Ioan 4, pennod 7 ymlaen, pennod 4, adnod 7 i 21. Dyma i'r Duw ni. Gyfeillion annwyl. Gadewch i ni garu ein gilydd. Oherwydd o Dduw y mae cariad. Ac mae pob un sy'n caru wedi ei eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Y sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom. Bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad. Nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi'n caru ni, ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein pechodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylem ninnau hefyd garu ein gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn caru'n gilydd, mae Duw yn aros ynom ac mae ei gariad ef wedi ei berffeithio ynom ni. Dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn aros ynddo ef ac ef ynom ninnau. Am iddo ef roi ni o'i ysbryd.
Yr ydym ni wedi gweld ac yr ydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd. Pwy bynnag sy'n cyffesu, mae Iesu yw mab Duw, mae Duw yn aros ynddo ac yntau yn niw. Felly yr ydym ni wedi dod i adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag ato. Cariad yw Duw. Ac mae sawl sy'n aros mewn cariad yn aros yn Duw, a Duw yn aros ynddo yntau. Yn hyn, mae cariad wedi cael ei berffeithio ynom bod gennym hyder yn ni ddyfarn. Oherwydd fel y mae ef, felly yr ydym ninnau hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cariad, ond mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Mae ymnelo ofn a chosb, ac nid yw'r sawl sy'n ofni wedi ei berffeithio mewn cariad. Rydym ni'n caru am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Os dywed rwy'n caru Duw ac yntau'n casáu ei gyd aelod, mae'n gelwyddo. Oherwydd ni all neb nad yw'n caru cyd aelod mae wedi ei weld, garu Duw nad yw wedi ei weld. A dyma'r gorchymyn sydd gen i moddi wrtho ef, bod yr sawl sy'n caru Duw, garu ei gyd aelod hefyd. Amen, amen, diolch i Dduw am ei air e. Nawr, dim lot o blant dyn ni bore yma, a sa'n cael eich galw chi ymlaen i'r ffrynt ta beth, ond fi jyst eisiau gofyn cwestiwn i'r plant, a'r bobl ifanc a y plant mawr lan yn y galeri hefyd. Y cwestiwn yw, beth yw cariad? A mae'n swnio fel cwestiwn eitha syml, achos ni gyd yn caru pethau, a ni'n caru pobl, ond beth yw cariad? A pan chi'n meddwl am y peth, mae'n anodd ateb hynny, yn dydi? Falle mae cwestiwn rwyddach yw, sut ydyn ni'n dangos cariad? Nawr, heb weidi'n gry uchel, os rhywun, un o'r plant, gallu dweud, sut ydyn ni'n gallu dangos cariad at bobl eraill? Yn rhywun? Sut ydyn ni'n gallu dangos cariad at rhywun? Gwneud carden. Ie, mae'n ateb gwych, carden pen-blwydd, neu carden Nadolig, neu jyst carden sy'n gweud fi'n caru ti. Mae'n hyfryd, ateb gwych. Be arall, sy'n allwn ni'n gallu dangos cariad at rhywun? Rhoi cwtsh iddyn nhw! Mae'n y blant sy'n cael ei hyfforddi'n fan y cefn yma. Rhoi cwtsh iddyn nhw! Ie, pan ni'n cael gwneud hynny, ni'n rhoi cwtsh iddyn nhw ac yn dangos fi'n caru ti, ni hyd yn oed gweithio rhoi sos iddyn nhw. Beth anreg? Rhoi anreg fel blodau neu siocled. Be arall? Come on, Georges. So ni'n gallu dangos rhywun bod ni'n caru nhw. Dim syniad. Fi'n gwybod un peth mae Gwenna'n George yn neud. Mae hi'n hoffi pobi pethau. Mae'n dangos i'r teulu bod ni'n caru nhw wrth coginio brownies a muffins, a wedyn rhannu nhw gyda'r teulu, dwyt ti? A weithiau, os ni'n ffodus, ti'n rhannu nhw gyda pobl eraill hefyd, achos bod ti'n caru ni hefyd. A ni'n gallu dangos cariad mewn lot o ffyrdd. Ni'n gallu helpu yn y tŷ, ni'n gallu wneud y pethau ni wedi sôn amdano nhw'n barod, lot o ffyrdd wahanol. Ond os chi rili eisiau gwybod beth yw cariad, mae'n rhaid i ni edrych ar be mae Duw wedi wneud drosto ni. Sut mae Duw wedi dangos ei gariadau i ni. A be mae y ran ni'n edrych arno fe heddi yn dweud wrthyn ni yw hyn.
Yn hyn dangoswyd cariad tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn mae cariad nid bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi'n caru ni, a gwrandwch nawr, ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein pechodau. Dyma sut ni'n gwybod beth yw cariad, achos bod Duw wedi caru ni a di dangos y cariad yna nid efo carbon, neu cwtch, neu muffins, neu unrhyw beth arall. Mae Duw wedi dangos ei gariad i ni mwy a clir trwy anfon Iesu, ei fab i farw drosto ni. Dyma cariad mawr Duw ato ni. Dyma pan ni'n dod i ddathlu bore yma, okay? A dyma ni'n mynd i feddwl am yn y bregeth heddiw. Cariad Duw ato ni. Okay, na ni weddio dim gilydd. O arglwydd ni'n diolch i ti am dy gariad di. Ac dad, ni'n diolch bod ti wedi dangos y cariad yna mewn llawer o ffyrdd gwahanol. Yn yr haul sy'n gwenu arno ni heddiw. A glaw sy'n dod yn ei dro mwyn rhoi bywyd i'r ddaear. Ni'n diolch bod ti yn dangos dy gariad i ni mewn llawer o ffyrdd eraill. Yn ein teuluoedd ni, yn ein cartrefi ni, yn y bwyd sydd gyda ni yw fwyta a phob math o bethau eraill ni'n mwynhau. Ond ni'n diolch, mae dyma sut ni'n gwybod beth yw cariad. Bod y tad wedi anfon ei fab yn nerth yr ysbryd glân mwyn rhoi bywyd i ni, mwyn fod yn aberth cymod, mwyn cymryd ein pechod ni i ffwrdd, mwyn cymryd yr rhwystyr yna rhwng ni a thi i ffwrdd fel bod ni nawr yn gallu dy garu di yn ôl, dy nabod di, a bod mewn perthynas gyda thi. Ac i efo glywon ni wythnos diwetha, bod yn dy bresenoldeb di. O arglwydd ni, diolch am hyn. A diolch bod gennym ni reswm i ganu o bore yma. Bod gennym ni reswm i addoli am dy fod ti o Dduw yn dduw da, yn dduw hyfryd, yn dduw cariad. Ac arglwydd nawr wrth i ni ddyfyrio ar dy air di, wrth i ni wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni, wrth i ni ystyried ein calonau ni, wrth i ni feddwl beth sydd gan hyn i'w wneud am ni. Ac ar ddiwedd yr oedfa wrth i ni fynd o yma a ceisio nawr byw allan yr hyn ni wedi glywed. Arglwydd, helpa ni. Dangos dy gariad i ni. Ac wna ni yn bobl o gariad hefyd. Pobl sydd yn caru nid ar ail, neu ar dafod yn unig, ond efo gweithredoedd cariad. O arglwydd, ni'n cyflwyno felly yn hunan i ti, yn cyflwyno rheini sy'n ymuno â ni yn ddigidol. Arglwydd, ni'n diolch i dy fod ti yn addo bod yn agos i'r rhai sydd yn nesau at y ti. O arglwydd. Derbyn yn mawl ni am diolch ni felly nawr. Gwarchod ni arglwydd yn gorff ac enaid. Cadwa ni yn agos at y ti. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, yn ei ganu unwaith eto, ni'n mynd i ganu rhif 92 yn y llyfr yma yn y tro hwn. 92, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na sêr uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un, i achub gwael golledig ei o grin. Trysorwyd gras, rhyw anherfynol stwr yn Iesu Grist, cyn roddi deddfu'r môr. A rhedeg wnaeth bendithio'n arfaith ryd fel afon, gref, ledeiriol dros y byd. Ac ymlaen, o'n ni aros ar yn eistedd
Ond na ni ganu mawr i'n Duw ni. Sbeig oeddech chi cadw chi ar agor ar ein testyn ni. A fi'n siŵr bod llawer ohonyn ni wedi cael y profiad yna. Pan o'n ni yn yr ysgol, wrth gwrs, mae rai ohonyn ni dal i fod yn yr ysgol, ond lle mae yna rhywbeth, rhyw ddarn o waith, rhywbeth chi'n astudio, a mae wedi creu argraff fawr, ddofn arnoch chi. Rhyw wers, rhyw bwnc, a hyd yn oed heddi, digawdau ers i rai ohonyn ni adael o'r ysgol, maen nhw dal yn y cof yn fyw un. Falle mae rhyw gerdd, ni ddysgu mewn gwers Cymraeg, a chi dal yn gallu adro fe ar y cof. Falle mae rhyw brosiect o fe mewn gwers dylunio a thechnoleg neu celf, ac o'r foment yna, nath yna rhyw sparc gynhyrfu ynddo chi, rhyw gariad at creu pethau gyda'ch dwylo chi. Neu falle mewn rhyw wers hanes, bod yna rhyw gyfnod neu rhyw gymeriad yn hanes, ac beth oedd i ar hynny, chi'n cofio be wnaethoch chi ddechrau dysgu ar y pwynt yna. A mae'n aros da chi. Yr holl wersi gethoch chi yn yr ysgol, yr holl oriau ac oriau, wythnosau a blynyddoedd hynny yn yr ysgol, mae'n rai pethau sy'n just yno di cydio yno chi. A mae'n sawl enghraifft gallwn ni roi'n bersonol, ond un o'r pethau nath wir cydio yno fi o darn o gerddoriaeth. Nath ni astudio fo lefel A. Enw'r darn yw Oedfa, a fi siŵr bod ddim yn dweud y gair yna'n iawn. Enw afon yn Wlad Tsiec yw Oedfa, ac oedd y cyfansoddwr yma, smeta yma o Wlad Tsiec, di ysgrifennu'r darn yma, mae'n rhan o gampwaith mwy yn sôn am ei gwlad nhw, ond mae'r darn yma yn canolbwyntio ar yr afon Oedfa, yn trio cyfleu trwy'r gerddoriaeth y ffordd mae'r afon yn tarddu yn y mynyddoedd, llifo drwy'r wlad, trwy'r coedwigodd, ac yna yn y pen draw yn cyrraedd y ddinas fawr, yn cyrraedd Prag yn ei hantef. Ac hynny yw, wrth i'r afon mynd yn ei flaen, mae smeta yna'n trial cyfleu y pethau mae'r afon yn paso. Pobl yn hela yn y goedwig, a pobl yn dawnsio mewn rhyw barti, a pobl yn priodi fan hyn, a wedyn mae'r afon yn paso rhyw gestyll
mawr crand, a mae'n mynd dros y creigiau, a mae'r cwbl, pan ych chi'n deall hynny ac yn gwrando ar y gerddoriaeth, mae'n dod yn fyw i chi. A ni'n gallu ni nawr, bod yna degawd, wel, falle ddim degawd yma, mae'r spel hir di pasio, allwn ni ganu eich chi nawr. Canu'r alaw yma, yr un alaw yma sy'n dod nôl o hyd, prif alaw'r afon. Bod e'n mynd trwy'r holl rannau gwahanol yma, yr un thema yma'n cael ei weu yn ôl, tro ar ôl tro, ar ôl tro. Ac yn wir, pan nes I a Catrin ar ein gwyliau, rai blynyddoedd yn ôl I Prague, ond mynd am dro ar lan yr afon, o'n I ar bwys yr eglwys yma, dyma clychau'r eglwys yn dechrau canu. A be o'n nhw'n canu, ond nid just bing bong, ond o'n nhw'n canu'r alaw yma. Ac yn syth, o'n i'n ôl yn lefel A Caerdydd yn y stafell dosbarth yn cofio yr hyn o'n I wedi ddysgu. A pam ydw i'n siarad am hyn? Pam ydw i'n sôn am hyn? Wel, bore yma mewn ffordd beth I fi eisiau gwneud yw mynd â ni fel smetana ar daith. Taith ar hyd afon. Nid yr afon o Tafa, ond afon o Gariad. Cariad Duw. Y cariad yna sydd yn tarddu o ddiw ei hun a sydd yn llifo I lawr ato ni. Nawr, ni wedi gweld y thema yma nifer o weithio'r blaen yn dod. Wrth ni fynd trwy Efengyl Ioan ac yma nawr wrth ni fynd trwy Epistol Ioan. Tro ar ôl tro ni'n dod nôl at gariad Duw. Mae Ioan yn hoffi gweu a plethu'r un themau drosodd a throsodd. Ond gobeithio, bore yma eto nawr, wrth I chi glywed y thema cyfarwydd yma, bydd yn dod yn fyw I chi eto. Byddwch chi yn cael eich cydio nôl i'r hyn I chi wedi glywed o'r blaen, i'r hyn I chi wedi I ddysgu o'r blaen, i'r hyn I chi wedi brofi o'r blaen o gariad Duw. Os mae hynny am y tro cyntaf neu'r canfed tro. Nawr, lle ni'n dechrau? Wel, wrth gwrs, mae afon yn dechrau gyda tafle, neu ffynol. Dyn nhw ddim jyst yn dechrau neu llawn dŵr, fydyn nhw, maen nhw'n dechrau rhywle, mae yna fan cychwyn. A mae Ioan eisiau I ni ddeall bod gan gariad tafle. Ydy'r ffenomen yma yn y byd o gariad, pobl yn caru gilydd, caru pethau. Dy'r profiad I ni'n ei gael o gariad, dyw ddim jyst I ymddangos rhywle allan o hap a damwain, na, mae ganddo fe ffynhonnell. Mae Ioan eisiau ni ddeall mae ffynhonnell pob cariad yw Duw ei hun. Dwch ar adnod 7. Gyfeillio'n annwyl gadewch I ni garu ein gilydd oherwydd o ddiw y mae cariad. Adnod 8. Sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Ac adnod 16 eto. Felly rydym ni wedi dod I adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag atom, cariad yw Duw. Nawr, wrth gwrs, sa'n credu bydd y geiriau yna'n sioc I neb ohonyn nhw. Maen nhw'n eiriau mawr, maen nhw'n eiriau rhyfeddol, ond maen nhw'n eiriau cyfarwydd yn dyn nhw. A dyma un o'r pethau cyntaf mae llawer ohonyn ni yn dysgu am Dduw. Un o'r cymalau, yr adnodau cyntaf ni'n dysgu. Duw, cariad, yw. Ond mae eisiau ni wylio bod ni ddim yn dod mor gyfarwydd efo'r syniad yma, bod ni yn colli golwg ar ryfeddod y peth. Pam fod na'r fath beth a chariad yn y byd? Pam ein bod ni fel pobl yn caru eraill, yn caru pethau y byd yma? Pam ydyn ni mor awyddus ac yn deheu I bobl eraill i'n caru ni nôl? Hynny, os mae jyst rhywbeth yn y pen neu yn y corff, jyst rhyw gymegion yn mynd o gwmpas yno ni yw cariad, wel, mae'n ddiwerth yn dydi, ond na.
Na, nid yna'r gwir. Ffynhonnell cariad yw Duw ei hun, a ni wedi cael ein creu gan y Duw yma o gariad mwyn caru. Iwan yn glir fan hyn, a mewn mam eraill, dyma yw Duw. Cariad, tragwyddo, tad, mab ac ysbryd glân mewn cariad di-ddechrau a di-ddiwedd. Un Duw, heb angen am unrhyw beth, mae unrhyw un arall yn berffaith fodlon yn ei gariad ato fe ei hun, ac eto'r tri person yma yn rhannu mewn ffordd gwbl anhunanol yn ei cariad perffaith. Dyma yw tarfle pob cariad. Mae pob cariad arall i ni'n ei brofi, mae naill ai yn gariad da sydd yn gysgod bach o gariad Duw ei hun, neu mae'n cariad ni yn anghywir ac yn wyrdroedig ac yn dangos felly bod yna rhywbeth yn mynd o'i le oherwydd nid dyma'r cariad i ni wedi'n creu i'w brofi. Cariad yw Duw. Ni wedi clywed y geiriau yna gymaint o weithiau, ond ych chi'n sylweddoli mor wych yw'r geiriau yna. Mor dda yw'r newyddion yma. Meddyliwch am hynny am yr holl bethau gallai fod yn wir am Dduw. Yr holl bethau yma gallai fod wedi nodweddu Duw. Duw creulon yw. Gallai fan ni sy'n bod yn wir. Duw casinau yw. Duw anffyddlon yw. Duw angharedig yw. Gallai hynny wedi bod yn wir, a dychmygwch mor afiach fyddai bodolaeth. Ond na. Na, mae'n Duw ni. Y Duw sydd wedi'n creu ni. Mae'n gariad o'r dechrau i'r diwedd. Mae holl weithredoedd yn weithredoedd o gariad. A byddai sy'n hynny ein llenwi ni y bore yma a chysur, a thangnefedd, heddwch, dwfn. Chwa, be mae hwn yn golygu yw bod cariad Duw ddim yn ddibynnol arno ni. Dyma natur Duw, dyma hanfod Duw, dyma sut un yw e. Dyma oedd yn wir am Dduw cyn i chi a fi gael ein geni, cyn i'r byd yma gael ei greu, cyn bod amser, cyn bod unrhyw beth. Pan mae dim ond Duw ei hun oedd yn bodoli. Roedd cariad yn bodoli. Nid rhywbeth amdano chi sydd wedi gwneud Duw yn Dduw cariad. Nid rhywbeth hyfryd, apelga, atyniadol yn chi sydd wedi gwneud Duw yn gariad. Nid eich ymdrechion a'ch gweithredoedd a'ch daioni chi sydd wedi gwneud Duw yn gariad. Dyna pwy yw e. Ond yna mae'r afon yma. Yr afon sydd yn tarddu yn Dduw ei hunan. Mae'n llifo. Mae'n llifo i fewn i'r byd yma. A felly'r ail bwynt fi eisiau tynnu sylw ni ato yw hyn. Taith afon cariad. Mae'r afon yma fel petai'n gorlifo o Dduw ac yn arwain ato fe'n creu y byd yma ac yn gweithredu yn y byd. Ni'n gweld llif, llwybr, taith, afon cariad. Mae Ioan yn nodi rai ffyrdd fi'n gweld y cariad yma yn y byd. Mae'n nodi nhw'n gyntaf. Adnod 9. Yn hyn dangoswyd cariad Duw tuag ato, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Adnod 10. Yn hyn mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi'n caru ni ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod
dros ein pechodau. Yn adnod 14. Rydym ni wedi gweld ac rydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd. Bydde trial darlunio i chi bore yma taith cariad Duw. Y ffordd mae cariad Duw wedi amlygu ei hun yn y byd. Bydde hynny'n yn dasgri fawr ar ein cyfan ni, achos dyma yw stori'r Beibl i gyd wrth gwrs. Dyma yw hanes yr iachawdwriaeth. Cariad tragwyddol Duw yn gorlifo'n tasgu allan ohono fe ei hun ac yn dangos ei hun, yn datguddio ei hun i'r byd ac yn arbennig i'r bobl mae e wedi ei creu. Ond gallwn ni nodi rai o'r camau amlwg yn y stori. Camau fi'n siŵr bydd yn gyfarwydd i lawer ohono ni. Stori fel petai'n dechrau gyda Adda ac Efa. Duw yn ei creu nhw, wedi gosod nhw mewn gardd, yn rhoi pob dim sydd ei angen arnyn nhw, yn ei caru nhw. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gwrthod y cariad yma. Maen nhw'n dewis rhywbeth arall yn lle y cariad yma. Ond dyw'r afon ddim yn stopio. Sdim argau. Na, mae'n llifo ymlaen, yn dydi at Noa. Ac Duw yn gweld fan ar drygioni sydd wedi lledu trwy'r byd, ond mae'n achub, mae'n caru, mae'n dewis Noa a'i deulu. Ac yna, mae'r afon yn llifo'n ei flaen, yn dydi at Abram. Duw yn gwneud cyfamod ag Abram ac a'i blant Isaac a Jacob, ac yna i plant nhw, yn addo trwy eu teulu nhw, bydd y byd i gyd yn dod i brofi cariad Duw. Ac yna mae'r afon yn llifo ymlaen, yn dydi, a mae dych chi hanes yr Exodus, lle mae pobl Dduw yn gaeth yn yr aifft, ond yn ei gariad, mae'n ei ryddhau nhw, yn dod yn i'w gwlad ei hunan. Ac yno, yn o wlad, mae afon cariad Duw yn dangos ei hun, mae'n anfon barnwyr i achub ei bobl. Mae'n anfon brenhinoedd, mae'n anfon Dafydd, mae'n anfon proffwydi i rybuddio i bobl pan maen nhw'n crwydro ac yn pellhau o'i gariad e. Ac hyd yn oed pan maen nhw yn cael eu cymryd i geithglyd, fel arwydd o farn am bod nhw wedi godynebu yn ei erbyn e. A troi cefn ar ei gariad e, mae gariad yn dal i llifo ac yn dal i ddod yn nhw yn ôl, ac yna'r afon wrth gwrs yn cyrraedd yr uchafbwynt, y crescendo mawr, pan mae Duw ei hun yn dod i fewn i'r stori. Pan mae'r yn dod. Falle bod e ddim wedi bod yn glir o'r dechrau. Falle o'r afon ar adegau'n edrych fel bod e'n llifo i bob man, heb ystyr na ffwrpas. Ond pan ych chi'n edrych yn ôl, mae'n amlwg oedd yr afon o hyd ac o hyd yn llifo at y man yma, at y mab, at yr arglwydd Iesu Grist, y Duw ddyn. Dyma lle mae cariad Duw yn amlygu ei hun i ni yn fwy clir nag mewn unrhyw ffordd arall. O, mae'r haul a'r glaw yn fendithion o rasg. O, mae bwyd a diod yn arwyddion o gariad Duw. O, mae teulu a ffrindiau a diogelwch a pob math o bethau eraill yn arwyddion o gariad Duw. Ond dyma sydd ni'n gwybod beth yw cariad. Y mab. Yr un yma. Mae Ioan yn dweud, dangoswyd cariad sut am fod y mab wedi dod i roi bywyd. Dangoswyd cariad sut am fod y mab wedi dod yn aberth cymod. Dangoswyd cariad Duw sut am fod y mab wedi dod yn waredwr.
Os oes chi unrhyw ansicrwydd am beth yw cariad, a sut mae gwybod bod Duw yn eich caru chi, dyma'r lle i edrych. Y mab sydd wedi dod i roi bywyd i ni trwy farw yn ein lle ni. Y mab sydd wedi dod yn aberth cymod, di dioddau, cos, pechod, di talu'r ddyled, di cymryd ein lle ni ar y groes. Y mab yma sydd wedi dod yn waredwr, yn achubwr. Dyma cariad. Mae Ioan eisiau pwysleisio nid cariad yw bod ni'n caru Duw, achos heb bod e wedi'n caru ni gyntaf, byddwn ni erioed wedi caru Duw. Fe wnaeth yr arglwydd Iesu hyn i gyd, cyn bod gennym ni unrhyw gariad at o fe o gwbl. Os chi'n meddwl am afon, mae gennych chi'r pethau sy'n digwydd yn y man lle ydych chi, a mae ydych chi'r upstream, ond oes. Y pethau sydd wedi digwydd yn uwch, lan yr afon. Wel, mae popeth ni wedi sôn amdano fe mor belled, mae upstream ohono ni. Duw yn gariad ohono fe ei hun, cyn bod amser. Duw yn trefnu hanes ac yn anfon ei fab mwyn achub, mae hynny gyd i digwydd ymhell cyn ein geni ni. Ond yna mae'r bwynt yn dod, mae'r pwynt wedi dod, lle mae'r afon nawr wedi'n cyrraedd ni. A felly'r trydydd pwynt fi eisiau rannu â chi yw hyn. Nofio yn afon cariad. Eisiau ni nofio, mynd i fewn i'r afon yma. Byddai'n braf heddiw bydde fe. Cael mynd i fewn ac yn saith. Gyfeillio'n annwyl. Gadewch i ni garu ein gilydd. Oherwydd o Dduw y mae cariad, ac mae pob un sy'n caru wedi ei eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Adnod 12. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ydym yn caru'n gilydd, mae Duw yn aros ynom ac mae ei gariad ef wedi ei berffeithio yno ni. 13. Dyma sut rydym yn gwybod ein bod yn aros yno ef ac ef yno ninnau am iddo ef roi i ni o'i ysbryd. Ac adnod 16. Felly, rydym ni wedi dod i adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag ato. Gweld beth sy'n ryfeddol am y stori fawr yma am gariad Duw, ni'n cael dod yn rhan ohono fe. Mae'r Beibl yn hollol glir ar y pwynt yma. Dwi ddim yn ddigon i wybod mae Duw cariad yw. Dwi ddim yn ddigon i wybod bod Duw wedi dangos ei gariad trwy anfon ei fab i roi bywyd, i fod yn aberth cymod, i fod yn waredwr. Dwi ddim yn ddigon i wybod am bopeth sydd wedi digwydd upstream. Mae'n rhaid i ni yn hunan brofi hynny. Mae'n rhaid i ni yn hunan, os allai roi e fel hyn, nofio yn yr afon. Mae'n rhaid i ni fynd i fewn. Mae'n rhaid i ni gael ein golchi yn lan. I ni ddim yn gallu wneud, beth i fi'n aml yn wneud pan i fi'n mynd i lan afon neu lan y môr, sefyll ar y rymen. Falle padlo, edmygu o'r ochr. Na! Mae gair Duw yn clir, mae'n rhaid i ni fynd i fewn. Mae'n rhaid i ni adael i'r cariad yma i'n gorchuddio ni yn gyfan gwbl. A dyna mae Ioan yn sôn am yn hyn, mae'n dweud mae'n y bwynt i cyrraedd yn mhrofiad y Cristion lle i chi wedi dod i adnabod y cariad yma. Chi wedi cael eich geni o Dduw. Chi wedi dod i adnabod Duw. Chi wedi profi Duw yno chi. Chi wedi cael eich llenwi ar ysbryd glân. A sut mae hyn i gyd yn digwydd? Wel, trwy gredu. Dyna mae Ioan yn dweud. Dod i adnabod a chredu.
Ffydd. Sut y'n ni'n mynd i fewn i afon cariad Duw? So ni'n ni'n nofio yn yr afon hon? Wel trwy ffydd. Ni'n credu yn Grist, yn union fel person yn cerdded i mewn i'r dŵr, yn gadael y dŵr i fynd lan dros eu gliniau nhw, dros eu canol nhw, ac yma dros eu pen nhw, ac yn gadael i'r dŵr i'w cario nhw, cario'u pwysau nhw. I ni'n ymddiried ein hunan i'r cariad yma. Yn y ddarlun gwych gan Stewart Oliad, cafodd chi'n nabod Stewart. Y darlun i gyfleu perthynas y Cristion gyda'r arglwydd Iesu Grist. Mae Stewart yn gweud, dychmygwch bwced. A chi'n taflu'r bwced yna mewn i'r môr. A mae'r bwced yn sigo dan y dŵr. Beth sy'n wir nawr? Ydy'r môr yn y bwced, neu ydy'r bwced yn y môr? Wrth gwrs, mae ddau beth yn wir yn dyn nhw. A dyma yw'n profiad ni, chi'n gweld. Mae'r arglwydd yn ein llenwi ni. Ac i ni ynddo fe, a fe ynom ni. Ni'n ymddiried, ni'n credu. I ni'n dod ac yn dweud, ie, ti yw Duw cariad. A ti ddim wedi'n caru i achos bod fi yn special, neu achos bod fi'n heiddi'r cariad yna. Na, ti wedi caru fi oherwydd dyna pwy wyt ti. A ti ddim wedi anfon dy fab di, yr arglwydd Iesu, i ddioddef a marw mwyn fy achub i, achos bod fi mor wych, a mor dda, a mor gyfiawn, ac yn heiddi fy ngharu. Na. Ti wedi gwneud hynny gwaethaf. Pwy ydw? A'r ffordd i ni byw. A ni'n credu. Ni'n credu ar ddiwydion ni. Yn credu bod yr hyn mae'n ei ddweud amdano ni yn wir. Yn credu fod yn ein caru ni, a wneud yn cadw ni, a wneud fydd ein gadael ni fynd. Ond nid yna ddiwedd y stori, efe. Mae'n pwynt ola. Y pwynt mae Ioan yn awyddus i bwysleisio. Y pwynt ola yw hyn, mae'n rhaid i ni gael ein cario gan afon cariad. Rhaid ni gael ein cario gan afon cariad. Chwa, mae'n rai afonydd yn does. Maen nhw mor fach, a chi'n gallu sefyll ynddo nhw, a chi ddim yn cael eich symud. Mae'r dŵr yn mynd o amgylch eich traed chi, eich coesau chi. Falle wrth chi gam i fewn yn gyntaf, mae'n digon o nerth ynddo fe i roi nudge bach i chi, ond yna chi'n plannu'ch traed chi, a chi'n gallu sefyll yn yr unfaen. Oes dim newid. Mae'r afon yn cario ymlaen, mae'n cario ymlaen, mae'n cario ymlaen, o chi yn sefyll yn stong. Nid cariad bach gwan, tila, felly yw afon cariad Duw. Ni wedi canu'n barod bod ei gariad yn afon gref, lefereiriol. A felly, os i ni mewn gwirionedd i dod i adnabod Duw, os i ni wedi credu ac ymddiried yn hunan i'r afon yma, mae'r afon yma, i ni methu sefyll yn un unfan, mae'n mynd i'n symud ni. Mae'n mynd i'n sgibo ni ymlaen, yn mynd i'n cario ni gyda fe. Mae'n gobeithio bod hynny'n amlwg. Os ydych chi'n profi cariad Duw, y cariad yma sydd wedi tarfu ohono fe ei hun, y cariad sydd wedi mynegu ei hunan mwyaf clir i ni yn yr arglwydd Iesu, y cariad yma sydd wedi dod at ei golchi droson ni a'n glanhau ni a rhoi bywyd newydd i ni, mae hynny'n mynd i newid ni. A mae Ioan yn nodi rai pethau, dydy? Pethau byddwch chi'n disgwyl gweld yn y Cristion. Bethau byddwch chi'n disgwyl gweld mewn person sydd yn nofio yn afon cariad. Peth cyntaf, mae'n nodi yw
Cariad at gyd aelodau. A mae ddim aros yn hyn yn hir, achos ni wedi gweld y pwynt yma nifer o weithiau'n barod yn dod. Adnod 7, gyfeillion annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd. Adnod 11, gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, ddylen ninnau hefyd garu'n gilydd. Adnod 21. Dyma'r gorchymyn sy'n gennym o ddiwrthoedd, bod yw'r sawl sy'n caru Duw, garu ei gyd aelod hefyd. Nawr wrth gwrs mae mor amlwg yn dydi. Ac eto mae Ioan yn amlwg hefyd yn teimlo bod angen ailadrodd y peth. Achos bod e'n glir ac ni'n gwybod na dyma ddylse fod yn wir amdano ni, dwi ddim wastad yn rwydd ydy e. Dwi'n caru pobl eraill, pechaduriaid eraill fel ni, dwi ddim yn rwydd. A beth yw'r ateb te? Wel, ddim yr ateb yw ymdrechu yn galetach. Fi just yn mynd i garu'r person yma. Fi just yn mynd i garu nhw fwy. Na. Yr ateb yw i adael i'r afon i'n cario ni. Mynd nôl i'r ffynhonnell. Cofio cariad Duw. Cofio cariad Crist. Cofio sut mae'r cariad yna wedi ddangos ei hunan i ni yn gyntaf. Pan ni'n cofio hynny, wel, pa ffordd arall gallwn ni drin ein cyd aelodau, pobl eraill sydd wedi profi'r un cariad â ni, ond dim bod ni'n caru nhw hefyd. Ond mae Ioan yn sôn am rhywbeth arall yn dydi, mae'n sôn hefyd am gyffesu. Adnod 14. Rydyn ni wedi gweld rydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd. Pwy bynnag sy'n cyffesu. Mae Iesu yw mab Duw, mae Duw yn aros ynddo ac yntau yn niw. Mae Ioan yn disgwyl bydd person sy'n cael ei cario gan afon cariad Duw yn siarad am hynny, yn cyffesu hynny. Ac eto mae ni mor amlwg yn dydi. Ni'n gwybod os chi'n caru rhywbeth, chi'n hoffi siarad amdano fe. Chi'n gwybod pa siampl fi'n mynd i roi? Fi'n caru Lord of the Rings. Os oes unrhyw un eisiau sgwrs am Lord of the Rings, fi wrth y modd. A mae gennych chi gyd eich pethau chi am i caru a chi eisiau sôn amdano nhw, chi eisiau eu canmol nhw, chi eisiau rannu nhw gyda'r eraill. Na, meddyliwch eto am y tarfle yna o gariad. Y cariad yna rhwng tad, mab a'r ysbryd glân. Y cariad yna oedd yn ymhyfrydu yn y personau ac oedd yn methu dioddau mewn ffordd i gadw hynny iddyn nhw eu hunan. Oedd dim angen, ond o'i gwirfodd dyma'r tad a mab a'r ysbryd glân yn trefnu ffordd mwyn rannu'r cariad yna. Dargeddio'r cariad yna. Cyffesu a chyhoeddi y cariad yna i'r byd fel bod ni yn cael dod i rannu yn y cariad yna ac yn cael rhyfeddu ar y cariad yna hefyd. Mae'r tad eisiau bod ni'n rhyfeddu ar ei fab. Mae'r mab eisiau bod ni'n rhyfeddu ar y tad. Mae'r ysbryd eisiau bod ni'n rhyfeddu ar y tad a'r mab ac yn y blaen. Hynny yw, dyma yw cariad. Bod ni'n ddim yn swyl o rhywbeth, neu achwylydd o rhywbeth, bod ni ddim yn gwadu neu'n cuddio rhywbeth, ond bod ni'n sôn amdano. Yn gweud, drychwch ar hyn, nag yw yn wych. Cyna mae'n un peth arall. Mae Ioan yn disgwyl bydd yn wir am y Cristnogion yma. Mae'n sôn hefyd am hyder yn dydi. Hyder. Adnod 17 ac 18. Yn hyn mae cariad wedi cael ei berffeithio ynom bod gennym hyder yn iddo fan. Oherwydd fel mae felly rydym ninnau hefyd yn y byd hwn. Nid oes ofn mewn cariad. Ond mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn.
Mae afnel o ofn a chosb, ac nid yw'r sawl sy'n ofni wedi ei berffeithio mewn cariad. Mae Ioan fel petai'n dweud, os ych chi yn cael eich cario gan yr afon yma, byddwch chi ddim yn ofnus. Byddwch chi'n hyderus. A mae hyn yn neges mor bwysig yn dydi i'n dydd ni ac i ni fel pobl sydd mor aml yn gallu ofni. Wel, ni ddim yn gwybod lle mae bywyd yn mynd i'n harwen ni ddim yn gwybod lle mae'r afon yma yn mynd i'n cario ni. Falle bydd e trwy llefydd ddigon garw. Falle bydd cariad Duw yn ein sgubo ni ac yn ein symud ni ac yn ein cario ni i mannau fydd yn anodd ac yn boenus ac yn beryglus a mannau fydd yn ein costio ni. Wrth i Dduw wneud ei waith o gariad yno ni, falle bydd e'n galw ni i mannau a sefyllfaoedd sydd yn mynd i olygu aberth a mae yna degau lle byddwn ni'n ofnus. Be mae Ioan yn dweud yw, mae ofn yn gysylltiedig efo chosb. Pam bod ni'n ofni pethau? Wel, oherwydd ar ryw lefel sylfaenol, i ni'n ofni cosb. Ni'n ofni bod y pethau ni'n gwynebu yn arwydd o farn Duw yn yn erbyn. Yn arwydd o gosb Duw yn yn erbyn. Yn arwydd bod Duw wedi ein gadael ni ac bod Duw ddim yn ffyddlon i'w addewidion i ni. Pan ni'n ofni, beth sy'n dod allan yw'r ffaith bod ni ddim yn hyderus yn hariad Duw. O be mae Ioan yn dweud yw gadewch i'r afon yma eich cario chi. Gadewch i'r cariad yma i fwrw allan eich ofn. Be sydd yn ei ofni? Be sydd yn ei ofni? Go iawn. Os ych chi'n Gristion, be sydd yn chi ofni? O dim. Does dim byd yn gallu'ch gwahanu chi oddi wrth gariad Duw yng Nghrist. Does dim byd yn gallu'n llusgo ni allan o'r afon hwnnw o gariad. Wedyn sef o dechrau. Falle bydd rhai ohonoch chi wedi profi y pethau hyn o'r blaen. Falle bydd rhai ohonoch chi yn gyfarwydd gyda'r syniadau o chi ddim eto di plymio i fe. Wel, ga i ofyn i chi nawr. Bore yma, prynhawn yma, yn yr wythnosau sy'n dod, wrth i ni barhau yn llythyr Ioan, wrth i chi ddarllen y Beibl a chlywed am gariad Duw. Ewch nôl. Ewch nôl i'r taflen. Ewch nôl i'r hyn mae'r arglwydd wedi wneud trosoch chi yn Christ. Nofiwch yn y cariad yna. Ymddiriedwch yn y cariad yna. Ac yna gadewch i'r cariad yna cario chi. Ac amlygu ei hunan mewn bywyd o gariad. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu un emyn bach arall wrth i ni orffen yn Oedfa ni. Yn rhif 293. Wedi canu am gael mynd i'r môr. Wedi canu am yr afon gref lebeiriol a nawr 293. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn felly o ffrwyth yr arfaith fawr yn awr i ni. Hen iachawdwriaeth glir aeth dros y cryndir cras. Bendithion amod hedd o ryfedd ras. Na ni aros ar y meistr ond canu mawl i'r amod. Thank you.
Diolch eto am gael eich cwmni chi, gael atgoffa rhain sydd efo llyfrau myna jyst i adael nhw yn eich seddi os gwelwch yn dda. Ac yna, fi'n credu bod rai ohono ni am fynd ar ôl yr oedfa nawr draw i'r comin. Yna ddigon o ofod fyma i ni gael chydig o gymdeithas gyda'n gilydd. Ond yr un dref yn fydd o ran gadael yr adeilad. Mae gennych chi weddio ac ceisio'r arglwydd. O arglwydd ein Duw. Ni'n diolch i ti nawr am y pethau ni wedi clywed a wedi cael myfyrio arnyn nhw ac ni yn gofyn arglwydd. Bydd y pethau yma nawr yn cael eu gosod yn rymus ar ein calon ni. Ni byddi bydd yn profiad ni o'r pethau hyn mor hyfryd a mynd i fewn i afon oer ar ddiwrnod crasboeth. Ac arglwydd y byddwn ni'n gallu dy fwynhau di heddiw os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr derbyn yn mawl ni am diolch ni. Bydd gyda dy bobl di. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen.
Ie.